saib nawb ib tsoom phooj ywg. Hnub no tuaj mus saib teb ne. Teb peb pom no yog kuv cov teb zaub nyuj nawb. Tej no rau ntawm pem tid puav leej yog kuv cov teb zaub nyuj tag nrho na. Los sab pom, peb pom sab pem na. Sab pem mas tsis yog kuv li lawm, sab pem mas yog lawv li lawm. Lub tsev nyuj uas nyob ntawm no yog kuv ua na, ua rau nyuj tau los nkaum tsav. Sab nram no txij li qhov luaj los rau pem no yog kuv li. Cov tsis tau luaj nyob rau sab nrad los puav leej yog kuv li. Tshav nyuj thiab na, tseem tsis tau luaj tsis tau cog zaub. Xyoo no luaj cov no. Nyuj nyob pem tid os. Yuav mus saib nyuj tig ntev ntev, hnub no tsis tau tau saib nyuj li lawm. No yog ib lub nceb na, lawv hu tias nceb quav nyuj no, cov no nceb quav twm no cov no. Muab los tau zoo nkauj no, cov no tsis zoo noj ne, nceb noj tuag xwb cov no na. Teb mas fab kawg li lawm li qhov nej pom no. Cov zaub nyuj ces nyuam qhuav tuaj me me li hauv no xwb. Cov nroj twb nyob pem saum no loj cuag li no lawm. Yuav ua li cas ua tau zaub nyuj thiab lauj? Yuav dob los dob tsis tag npaum li thiab na, teb dav kawg li thiab. Txij nkaus tus laj kab no rau sab pem uas tsis tau luaj sab pem yog lawv li lawm xwb na. Kuv li ces txij nkaus li qhov tus laj kab uas luaj los sab nram no ces yog kuv li. Tej peb pom ntsuab vog tid mas nws tsis tau yog zaub nyuj, tseem yog hav nroj xwb na. Tseg ib ntus seb zaub nyuj puas loj yeej nroj thiab los thiab puas yuav tuaj dob tau li cas thiab. Tej no zaub nyuj kuj tuaj tuaj ntsuab vog li qhov peb pom no thiab. Cog li cog nplej xwb na, tuaj ib tsob ib tsob li cog nplej. Tsis w na, w los yeej tau thiab tiam sis teb chaws no av qhuav qhuav li thiab ntsaum coob coob, piv los coob coob thiab. Ces yog koj w xwb ces ntsaum los kwv ho piv los noj thiab av qhuav thiab tuaj tsis zoo na. Tuaj sib heev tsis tshua zoo, tsis laib yuav pes tsawg na. Yog w ces peb thiaj li txiav txim siab cog li no. Cog ib thaj loj loj mas noj sij hawm li 10 tawm hnub, 20 tawm los yog ib hlis kiag na thiaj cog tag na. Kuj tuaj tau zoo nkauj kawg li thiab. Cov no yog cov cog hnub tom qab kawg nkaus na. Tej qhov av zoo ces twb loj loj li no lawm, tej qhov av phem ces twb tsis tau zoo tsis tau loj li no na. Cov no yog cov xub cog kuj loj li qhov peb pom no lawm thiab. Tej qhov hlawv kub hnyiab zaub nyuj kuj zoo li qhov peb pom no thiab na. Nyob sab tim no thaij rov qab mus rau sab nram, hav sab nrad. Puag ta kuv xub xub tuaj yog tuaj puag tim lub tsev puag tim tuaj na. Tuaj tim lub tsev puag tim tuaj. Tim qhov peb pom tim no yog ib lub qhov tsua na. Lub qhov tsua loj thiab kuj tob kawg thiab. Ntau hnub no lawv tsis tau tuaj saib nyuj li. Coj peb mus saib kuv cov nyuj na, saib puas nyob txhij nyob txhua li cas thiab. Cov nyuj nyob pawg lug puag tod na. Peb pom lub tsev no yog kuv ib ob tug phooj ywg, lawv tuaj ua tsev rau ntawm kuv qhov av no, lawv yuav ua movie no. Tab sis ua tau lub niag tsev zoo li no ces lawv ho tsis ua ntxiv lawm. Ntshe yog sab thiab nkees thiab, cia li muab tso tseg li no lawm. Pem no yog kuv lov teb zaub nyuj qub na. Zaub nyuj kuj hlav ntsuab xwb xiab li qhov peb pom no lawm thiab. Tab sis tseg kom hlav ntev zog mam li tso nyuj nkag na. Txog qhov ntawm no kuv peb tug laj kab los sib cob qhov no na. Lov pem no yog lov qub. Lov phab tom kuv tso cov nyuj nyob tom no yog lov kuv luaj xyoo tag no, tseb nyom xyoo tag no na. Ho log nyob rau sab rooj vag sab nram kuv sawv sab nram no mus rau tom no ces yog log luaj tshiab xyoo no, luaj rau puag tid li na. Muab nyuj cais rau log tom no ces zaub tag nrho li na. Ua tawm av kiag tuaj lawm. Ib ntus kom zaub ib nyuag hlav laus zog ntev zog, ces yuav muab cov nyuj cais los rau sab tom no na. Tsis tshua cov nyuj zoo li cas lawm, tshav tsawg tsawg xwb ces tsis tau qhab nyaim tau tshav dav, yug tsis laib coob na. Teb chaws no yog mab sua li, yog nplog li av ntau xwb ces koj kov tsis tau ib qho qhov twg, koj txav tsis tau ib xib ib ruam li na. Yus muaj li cas ces yuav tau pa poo li ntawd yug li ntawd xwb. Ob tug maum uas peb pom ntawm no yog kuv ob tug maum nyuj kub ntev na. Tus maum dawb pem no yog tus maum nyuj xwb nyuj nab thi. Ho tus maum kub ntev daj sab nrad yog kuv yuav sab Xa Las Phu Khu nti los, yuav los tus maum nyuj tsis muaj, nyob lub tshav tsis tshua muaj zaub thiab maum nyuj ho laus zog thiab ces tsis tshua rog zoo. Tiam sis kuv coj los tso rau no, lub log no twb plhis plaub tag lawm na. Tus peb pom ntawm no yog ib tug me xyuas nyuj muaj kub thiab tso ib tug taw kub ntev nyuj thooj hab ne, thooj hab thoob khu sab Xais Xub Npus nrad los, nws leej txiv yuav nrad los na. Tiam sis leej niam kub tsis ntev, leej niam ces yog tus sawv ntawm no, leej niam kub tsis ntev ces tau tus me nyuam kub tsis ntev, yog tus xyuas kub tsis ntev na. Tus no muaj kub thiab tus xyuas no na. Xya me nyuam ob peb zag los tej kub yuav zoo kub yuav ntev thiab. Kub liab na, tus me nyuam xyuas no na, leej txiv kub liab ces nws kub liab. Peb tug ua ib ntxaig no, tus me nyuam dawb kub zoo zoo rau no yog kuv tus me nyuam npau no ib qhaum na. Ho tus me nyuam xyuas sawv nruab nrab ntawd xyoo tag no kuv cais kuv tus heev dub kub ntseg, kub zoo zoo ntawd, es nrau ua kub heev heev ntawd, tam sim no mus nrau nrov heev nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, lawv tau muab muag dhau mus rau Suav teb na. Coob leej ntau tus nej kuj tseem hu los hais tias puas tso tau me nyuam lawm. Yog li ntawd xyoo tag no kuv cais tau peb tug maum tiam sis mas ib tug puas zeg lawm na. Cais tau peb tug me nyuam thiab tiam sis ob tug yog tus txiv ntxawm cais ces nws cov nyuj tsis muaj kub ces tsis muaj kub na. Ces kuv ho cais tau tus me nyuam xyuas lub nyob nruab nrab no, tus no muaj kub na. Twb tsis tau muaj ib tug kwv, twb loj li no lawm thiab. Nws sib nraus sib nraus sab kub laug sab nrad lov li qhov peb pom nrad ne. Tig sab nrad tuaj ces sab kub sab xis lov lawm. Tus peb pom no yog tus me nyuam nyuj dawb ne, me nyuam npau no ib qhaum ne. Tus no kub zoo tas zog tus no ne. Yog ua nyuj ntau ntau los ces ob dos kub kiag. Xim dawb lawm tus no ne. Yim nyob kiag qhov no, tiam sis lawm hnub plaub phaj kub no yuav ua plaub liab na tus no ne. Tus peb pom ntawm no yog ib tug me nyuam heev nyuj thiab, kub zoo thiab tus no ne. Tus no twb tsis tau, nyuam qhuav muaj ib tug kwv kiag xwb. Kub twb ib me nyuam noog, tus no kub ntev na, tus no na kub zoo na. Loj siab tes taw tham na. Tus no xim plaub no peb muab hu ua me nyuam nyuj quav tiab me no. Tus me nyuam maum no ne yog tus uas xyoo tas no kuv cais tus me nyuam heev dub uas eev dub kub caws kub zoo zoo kub ntseg ntseg ntawd na. Yog xwb nyuj zoo zoo na, lwm hnub tus no yog ib tug maum nyuj yeej noob uas ib pab nyuj tseem ceeb nrau txawj kub nrov koob nrov npe nyob rau ntawm kuv no thiab. Tus me nyuam npau no ib qhaum no ne, zoo nqaij zoo cev thiab zoo tes taw tshaj plaws li. Me nyuam nyuj 2 xyoos tim nkaus xwb ne, kub twb ntev li ntawd thiab. Muaj kub loj kawg, cov yim los kuj nyob zoo kawg kiag thiab tus no, zoo nraug heev na. Tus no yog pab maum nyuj kub too ne, xwb nyuj kub too, yeej yog noob nyuj sib nraus thiab. Tiam sis tus maum no xya tau xyuas nkaus xwb, xya tsis tau heev kiag, xya tau tus heev tib tug quav ciaj me nrad xwb na. Nws tus ntxhais yog tus ntawm no. Tus ntxhais no wb caiv ib tug nyuj kub ntev rau thiab. Laib tus me nyuam xyuas no yog tus xyuas nyuj loj tshaj plaws thiab na tus no na. Tiam sis niag maum kub tsis tshua ntev ces xya tau nws yog xyuas nws kub tsis tshua ntev heev, kub tab tom plig plig li no. Yog nws xya tau cov heev mas kub thiaj li ntev na. Tus peb pom ntawm no kuj yog kuv ib tug maum nyuj kub ntev thiab, yog maum nyuj noob nyuj sib nraus thiab. Tus no kub zoo kawg thiab tus no na. Maum nyuj laus lawm tus no. Tiam sis kuj yog ib nyuag rog zog lawm thiab. Wb caiv ib tug heev kub ntev heev zog no tab tom suab ib plab hauv no na. Tseg nws xya me nyuam los seb pom laib cov me nyuam zoo li cas. Tus no ntsis tsis laib ntau pom heev na tus no na. Tus no yog kuv tus maum nyuj nab thi, maum nyuj dawb na. Tus no yog ib tug maum nyuj loj kawg kiag thiab dua ntev siab na tus no na. Kub los zoo kub ti na tus no. Nws tus ntxhais yog tus los ntawd, ntawm nws ib sab ntawd na. Nws dawb tiam sis kuv cais tus heev dub ees tsawv ces laib tus me nyuam ees liab tsawv li qhov peb pom no. Nws tus ntxhais no lwm hnub nws rab kub yuav ti npaum li nws thiab na. Tus heev uas peb pom sawv ntawm no yog dab laug tus na. Nws tsis tau muaj los zaub nyuj thiab, tam sim no zaub tsis tau los thiab ces nws tsis tau muab coj mus tu. Nws coj tuaj faj tso nrog paj maum no na, kuj kub zoo kawg thiab. Yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj seej kawg kiag, ces zoo na tiam sis tus no soob tsawv na. Nyiam sib nraus kawg lawm thiab, me me li no twb muab tso tawb kub kawg, nyiam tawb kub kawg thiab na. Lub ntsej muag nyuj ces zoo li qhov peb pom no na. Me nyuam nyuj 4 xyoos li ntawd na, 4 xyoos, 4 xyoos ntau me me. Lub yim nkhib kub nyob ncaj ncaj nkhib kub kiag. Lub yim hluas tsw nyob kiag qhov ntawm no na. Tus no rab kub zoo thiab tiam sis kub tsis tau haib npaum cas na tus no na. Lub yim nraub qaum nyob qhov ntawm no na. Ib me nyuam noos ntawm qab ntsov xwb. Lwm hnub yog tus maum ntawm no xya laib me nyuam mas kuj zoo heev na. Thaij tau pob tw pais ces tus heev no zoo li no. Yeej yuav muaj cov me nyuam ntsuag nyuj kub ntev li no ua ntu zus mus thiab na, rau qhov muaj cov maum kub ntev los yog xwb nyuj sib nraus ob peb tug lawm. Cov phooj cov ywg coj nej los saib kuv cov me nyuam nyuj xaus li no xwb. Muaj ob peb tug yeej noob li no xwb na. Tseg ob peb xyoos ntxiv seb puas ho laib li cas thiab. Muaj tej zaum mam ho rov qab yees rau nej saib. Coj nej los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.